أدعو الأستاذ الدكتور محمود عمر محمد من جمهورية مصر العربية رئيساً للجلسة الثانية، فليتفضل مشكوراً. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدعو الأستاذ رضا الدكتور رضا نستطيع أن نقول أن ختامه مسك، فهذه هي الجلسة الختامية لهذا المؤتمر المبارك بمشيئة الله. ففي حضور حضراتكم سطع ضياء العلم على هذه الأراضي أو هذه المنطقة المباركة التي يشع عليها دائما ضياء الإسلام وآل بيت الله رضي الله عنه. واليوم نحن في الجلسة الرابعة أو الجلسة الختامية. أعود بالذاكرة بعض الشيء للماضي. فعقد هذا المؤتمر داخل هذا المكان المقدس يؤكد أن القيم الخاصة بالحضارة العراقية وحضارة مصر القديمتين ما زالت راسخة، فالعلم لم ينفصل عن الدين. فرجال الدين في العتبة العباسية المقدسة هم علماء يدعموا العلم ويحرصوا على نهضة بلادهم وعلى مكانة العراق ليتبوأ المكانة العلمية. فجميعنا يعلم ما للعلماء العراقيين في شتى المجالات، وكم كانت السياسة دائما تطغى وتسعى للقضاء على بعض العلماء خوفا من عبقرية هؤلاء العلماء. وقديما عرفنا كعلماء أو متخصصين في الحضارة القديمة أن العلم دائما خرج من المعابد وخرج من بيوت العبادة، فالعلم لم ينفصل عن عبادة الله سبحانه وتعالى. والمصر القديم كالعراق القديم أخرج العلم من رحم المعبد ومن بين أحضان المعبد ورجال الدين. فالمصريون القدماء أطلقوا على الجامعات وعلى العلماء من يعيش في البرعنخ. والبرعنخ قديما كان يقصد بها بيت الحياة، وأطلقوا على المدن الطبية والمدن العلمية مدينة العلم. فاعتبروا أن الذين يحيوا ويعيشوا هم من أنارهم الله بالعلم. فكان هناك علم الدين، علوم الدين وعلوم اللغة والفلسفة والأدب والفلك. وتقدمت المنطقة قديما منذ حوالي 4000 سنة قبل الميلاد، فكان العلماء في العراق، وكان الجناح الآخر العلماء في مصر، وكان جناحي تقدم العلم في هذه المنطقة. فأشع على الحضارة الإنسانية العلم، وكان العلم محاطا بثوب الدين الذي يعطيه القيم والخلق والمبادئ والعلاقة الروحانية بين الإنسان وربه.
فاليوم يذكرني عقد هذا المؤتمر الموقر في هذه الرحاب المباركة الطيبة. فأحيي في بداية هذه الجلسة العتبة العباسية المقدسة والهيئة المنظمة لهذا المؤتمر باسم حضراتكم جميعا وباسمنا كعلماء قدمنا من أرجاء الوطن العربي، لأنه في جلسة ختامية بعد هذه الجلسة. فأنا بأرجو من السادة العلماء والباحثين اللي هيشاركوا في هذه الجلسة الالتزام بالوقت. كل موضوع أو باحث هيكون له 15 دقيقة و5 دقائق للمناقشة. فبدعو الأستاذ غلام عبد النبي خان من باكستان يشرفنا باكستان ولا الهند يا الهند؟ it's welcome. أيوه. I'm sorry for those من الهند، هو كتب خطأ فمعذرة. وهيتولى الترجمة للأستاذ غلام عبد النبي الأستاذ الدكتور حيدر المساوي، أستاذ من علماء العراق. هنسمع بعد إذنك التعريف بالمعالي الدكتور. اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الأستاذ الدكتور غلام نامي الهندي، أستاذ في دراسات إسلامية كلية العلوم الاجتماعية جامعة كشمير في الهند، دكتوراه في الدراسات الإسلامية، خبرة تدريبية لأكثر من 23 سنة، يشرف على طلبة الدكتوراه منذ 15 سنة، الإشراف على طلبة النقد منذ 17 سنة، كتب 4 مشاريع بحثية في مختلف التوجهات الدينية، طبعت له 52 بحثا، عامل كمؤلف ومؤلف مساعد ل5 مجلات محلية وعالمية. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين على كل حال. على أن أنعمنا علينا الإيمان وهدانا إلى دين الإسلام. الصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله الزام. وآخر دعوانا الحمد لله. Most respected chairperson from the land of the prophets, distinguished guests, ladies and gentlemen, and the scholars. At the very outset, I feel honored to be a part of the academic gathering where the scholars of all parts of the Muslim world have gathered to deliberate on a topic of a contemporary significance. This, in fact, demonstrates the desire, the zeal, the vigor, the mission of the scholars of this part of the globe for the promotion of knowledge and understanding in the region and overall in the world. في البداية أحب أن أعبر عن مدى شكري وامتناني وفخري في هذا المكان وبين وسط هذا الجمع الأكاديمي الذي جمع أساتذة من مختلف أنحاء العالم، وكذلك هنالك فائدة أخرى تتأتى من خلال البحوث التي أتوا بها، بحوث مختلفة. Well, I'm not under any confusion about my understanding and the comprehension of the Islamic issues. I know where do I sit. I'm sitting in front of the galaxy of the Muslim scholars, and for whom I found myself where I find my place at the feet of such type of the scholars who had been the galaxies of the knowledge and learning throughout centuries. I am grateful and indebted to the organizers of the seminar, especially the Adwatul Abbasiyya al-Muqaddasa, who have provided me an opportunity to participate in this conference.
وكذلك أعبر عن مدى شكري وامتناني للعتبة العباسية المقدسة باحتضانها هكذا تجمعات أكاديمية لتصب في فائدة العلم والمعرفة. To be frank with you, after I received the invitation for my participation in the conference, my family members, my daughter told me that not go to Iraq because of the incidents and the media hype about the situation that had prevailed in Iraq for a good period of time. So she did not. But I told her, Inni zahibun ila ardil muqaddas, ila ardil anbiya wa rusul. So I am proud to be a part of this deliberation that I have visited Iraq and that the place of the Hussein, of Hazrat Abbas and the Ahl Bayt Rasul sallallahu alaihi wasallam. So that way, just give me all confidence that inshallah, inni qultu laha fil bayt, la tahzan, inna Allah ma'ana inshallah. وقبل الشروع في تهيئة أموري والسفر إلى العراق حدثتني ابنتي بأن لا أذهب إلى العراق، وذلك لسوء الوضع وخاصة ما ينشر عبر الإعلام، لكني قلت لهم إني ذاهب إلى أرض مقدسة وسوف يتولى الرب الجبار رعايتي والرجوع بسلام. Well, to straightway come to the topic that the globalization Islam. What does globalization mean? And what has been the response of the Islam towards the concept and the theories that have been adopted with regard to the concept of the globalization? To my understanding, that globalization has become an advanced discourse of 21st century and has become a prominent academic activity of the current century. The roots fundamentally of such type of concepts are lying within the basic phenomenon of Islamic history. البحث يتناول العولمة، والعولمة عندما يتم تتبعها تاريخيا نجد أن العولمة بدأت مع الإسلام، لكنها الآن هي كمصطلح معاصر يظن البعض أنها ولدت الآن، لكن جذورها تمتد إلى الحضارة الإسلامية والإسلام بالذات. The roots of globalization basically can be traced within the historical phenomenon, with the coming of Islam itself, with the revelation of Holy Quran to the Prophet of Islam sallallahu alaihi wasallam. All these things had, by and large, produced a concept, a theory that has been advocated in 21st century by the Orientalists, by the Western scholars, by those who had pronounced and attributed the theory to their own vision and understanding. Fundamentally, the theory has its origin, its roots in the glorious civilization of religion of Islam. وأشكال العولمة بدأت في الإسلام عندما بدأ الإسلام ينشر أفكاره، وهذا شيء من العولمة، لكن الباحثين والدارسين الآن يحاولوا سحب العولمة على أنها مصطلح غربي. Well, some of the offshoots of the globalization that we talk generally in 21st century are already found in the history of Islam and Islamic civilization. March of scholars in the far-off lands, dissemination of knowledge and understanding, establishment of schools, madrasas and maktabas in different regions of the world, the process of migration, al-hijrah, from one part of the world to the another part, the grand translation movement that was already established during the medieval period of Islamic history, and then the concepts of pluralism and coexistence that are very intrinsic nature of the fundamental concepts of the religion of Islam. وكذلك الأشكال الأخرى للعولمة هي أتت عن طريق المدارس والمراكز التي تعنى بالثقافة التي أنشأها الإسلام في أماكن شتى من العالم. All these factors, in fact, to my understanding, to my vision, encouraged interconnectedness at doctrinal and practical levels, and promoted the concept of globalization worldwide, not only specific to Iraq or any other part of the world, but worldwide, where the interconnectiveness of this concept of globalization. Then the extensive travel of scholars. This is the fundamental concept that I want to discuss with you, that the extensive travel of the scholars in the far-off lands throughout the globe to ensure connectivity has been encouraged through the numerous verses of Holy Quran itself. For example, when Quran says, "Wasiru fil ard, fanzuru kayfa kana aqibatul lazina min qabli." Yeah, you travel on the space of the earth and see the nature of the consequence of those who disbelieved before you. Or for example, when it says Allah must be, for example, he speaks very elegantly about the concept. In his renowned book, في كتابه المشهور الإعلان بالتوبيخ لمن ذم التاريخ, and he says وأما غاية علم فلترجع لرضا الله.
whosoever had, produced anything, discourses on the concept of history or any other thing. It was not for the purpose of the understanding of histories, but to get the pleasure of Allah itself by virtue of this. وكذلك العولمة قامت على شد الناس إلى بعضهم، وهذا نوع من الترابط. أعطى صفة التواصل العاطفي، وكما نص عليه القرآن فسيروا في الأرض، أي بمعنى الحركة، والحركة هي تواصل بشيء بآخر، لكن هذا التواصل يسميه البعض هو عولمة. لكن في القرآن احنا مثل ما تفضل الباحث فسيروا في الأرض، ابغوا يعني الحركة. Basically, we need to understand that what facilitated the concepts of globalization, how it came into emergence. These are some of the concepts we cannot ignore its significance and importance. And the Quran has formally provided a substitute for formal study of history was the concept to travel and frequent travels and that take economic enterprise and economic issues that are confronted by the Muslim population and the Muslim civilization itself. And وكذلك في القرآن نجد هنالك مفاهيم شتى تخص الماضي والحاضر وكل الأزمنة، لأن القرآن يتسع كل العصور. Well, since myself being a student of the history of the Islamic civilization, I find that most of the Central Asian scholars, especially the Khurasani merchants, they traveled extensively and found many things that are mostly required for them from Central Asian boundaries. And then second, the Central Asian Sufis, the Sohrawardiya, Naqshbandiya, the Qadriya, and the many other Sufi silsilas were also promulgated and, at a large were, circulated to different parts of the world for its establishment existence. Renowned works, to my understanding, like that of Chahar Makala by Nizam Urzi Samarkandi, Sikandarnama by Nizam Ganjavi, Futuhul Buldan by Yaqut al-Hamavi, Safarnama of Ibn Fadlan. All such type of books give a descriptive detail of the contacts that the Muslim world has developed during medieval civilization. وهنالك العديد من الإصدارات منها الصوفية وإلى آخره، لكن هذه الإصدارات هي بصورة بأخرى تنشر مفاهيم الإسلام، وهنا مثلا آخر مظاهر العولمة. Well, this too, we admit, yes, of course, that although this concept has been attributed to the historians as the concept of the 20th century, but fundamentally the basic parameters and basic, perspectives and the, basic issues that are related to the promotion of the globalization are found with the concept of colonialism and the concept of the trading activity that the Muslims are encouraged throughout the world. لكن الحقيقة أن العولمة جاءت عن طريق مرحلتان، المرحلة الأولى هي الاحتلال يعني الاستعمار، والمرحلة الثانية عن طريق التجارة. The international trade network initiated in the early centuries of Islam brought whole world into a single activity of trading network. For instance, this is wonderful, that the boatmen of Bosphorus in Ottoman Empire were paid in token that could be cashed from the banks of the river Oxus. This is the type of interconnectedness on the basis of the economic perspectives, that the boatmen of Bosphorus during the period of Ottomans were paid token that could be cashed at river Oxus. This is how the mobility of the Muslims, the mobility of the Muslim merchants and the scholars from one part of the globe to the other part of the globe. لكن حركة المسلم لا يحددها شيء، بأن حركة المسلم هي حركة طوعية تأتي من خلال إيمانه المطلق، لكن الحركة التجارية تخضع إلى شروط وإلى فائدة، لكن المسلم يتحرك بمحض إرادته. And lastly, very importantly about this concept, that the coming of Hazrat Amir Kabir Mir Sayyid Ali Hamadani to Kashmir after the Bulbul Shah introduced Islam in Kashmir Valley itself, then the Hazrat Amir Kabir came to the valley. 3 times he had visited. And I had myself gone through the route, and I could see that during medieval periods, what could be the condition of the road that had been used by these great saints and the great Muslim scholars of that period. He could come to Kashmir not for anything. He did not want anything special for himself, but just for a major conversion of the Muslim population from Hindus, from different sectors, to the religion of Islam, number 1, and number 2, Allah kalimatullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. إذا تفحصنا في الأمر أو أحد منكم حضر إلى كشمير سوف لا يجد هنالك اختلاف، وأن اختلفنا في الأمور الفرعية فهذا لا يعني أننا نختلف بالأمور الأساسية، لأننا
تحت مظلة واحدة هو الله سبحانه وتعالى. هذا من جانب. من جانب آخر يؤكد على أهمية التواصل الطوعي. And the most prominently, the Muslim scholars used the routes that could ensure interconnectedness between the regions and between the world. Was the most renowned Silk Route, that has been used, and that was not only confined for the trading and commercial activities, but was used for the transmission of knowledge and understanding from one region of the world to the other region. والعالم يعي إلى الخطوط أو طرق التجارة المعروفة، لكن المسلم هنالك له طريق واحد، هو الطريق التعبد لله سبحانه وتعالى، فإن هذا الطريق هو بالأحرى هو طريق أوسع وأكثر فائدة. Now the second issue that is being usually used by presently scholars, European scholars, the Orientalists that who are working on such type of theories and concepts, that the globalization of knowledge. This is not something new that has been introduced by the scholars side. In fact, Quran and the Hadith of Prophet of Islam sallallahu alaihi wasallam had tremendously, persuaded Muslim scholars, Muslim scholarship to go for knowledge and understanding. Different schools, madrasas, maktabas had been established throughout the world, not only in any specific part of the world, and encouragement of the scholars by the learned men. أما القائل من الأوروبيين بأن العولمة هي شيء من المعرفة والعلم، هذا شيء مخالف للواقع. لكن لا تفحصنا في القرآن نجد أن القرآن هو بحد ذاته هو معرفة، ودل على ذلك كثرة المدارس وكثرة المراكز المعرفية. What Prophet of Islam sallallahu alaihi wasallam said, فَلْيَبْلُغْ شَاهِدَ الْغَائِبِ. The whole message of the concept of globalization is confined within the such type of sayings of Prophet of Islam sallallahu alaihi wasallam. Or بَلِّغُوا عَنِّي وَلَوْ آيَةً. That does mean don't confine yourself, your knowledge and understanding specific region. Move ahead, talk to the people and the countries so that you are globally connected. وحديث الرسول بحد ذاته هو شيء من العولمة. حدثوا أي بمعنى انشروا الأفكار. And fundamentally with regard to this, that the specific research principles that we use in the contemporary social science research or in the medical research or in any part of research, the specific tools, techniques, methods and the methodology that is generally used. Its origin does not lie with the concepts that the European scholars have produced. In fact, my understanding, and this in fact promoted the concept of the globalization itself, that its roots are lying within the civilization of Islam itself to ensure objectivity in the research. For example, when Quran says, "In ja'akum fasiqun binabayin fatabayyanu," if an evildoer comes to you with a piece of information, don't accept the information on face value. Evaluate the information. Don't go by the information. وكل ما يأتي عن طريق الغرب من خلال العولمة لا يمكن أن نتفحصه أو إجراء عملية مقارنة هذه الحقائق، لكنما ما يأتي عن القرآن يمكن تفحصه ويمكن مقارنته بالقرآن، لأن القرآن هو دستور. And then most renowned medieval Muslim scholar Al-Biruni says, "Laisal khabar kal ayan," that what you see with your eyes is of course different from what you hear from others. The fundamental purpose of advocating such type of remarks is that it encourages globalization in the encouragement of knowledge and learning. You are working on a special issue, you cannot concentrate without some specific principles. مرة أخرى يؤكد على الأشياء التي نراها هي تختلف عن الأشياء التي نسمع بها، فلذلك أيضا يؤكد على علمية وحقية القرآن في عرض أفكاره ومبادئه. Okay. But I will just give 2 or 3 issues that I will not go by the details on those issues. And furthermore, that the concept of migration that initially started from Arabia to Abyssinia, then from Mecca to Medina, and finally a mass migration of the Sahaba, the companions of Prophet, from Arabian. Not less than 65,000 families have settled in different parts of the world during the middle period by virtue of the migration. This migration is used as a tool for the promotion of the concept of the globalization worldwide. This is الهجرة والهجرة من مكان إلى آخر من مكة إلى المدينة بحد ذاته هو مظهر من مظاهر العولمة، حيث هاجر هؤلاء الناس بأفكار
وقيم وثقافة أثروا بالأماكن التي سكنوا فيها. And lastly, the concepts of coexistence and the pluralism and the establishment of Baitul Hikmah at Baghdad by so many people, it was not specifically confined to a specific group of scholars, but it was open for all. This, in fact, encouraged the global economy, global educational perspectives to be discussed, to be understood by one and all. ومظهر آخر مظاهر العولمة هو بيت الحكمة، حيث يستقطب العديد من الباحثين والدارسين، ولا يقتصر على الباحثين والدارسين العراقيين فحسب، بل جميع الباحثين من أماكن شتى من المعمورة.